Anda-t udem-iw a lemri, yennecraḥ zik-nni. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Anda-t udem-iw a lemri, yennecraḥ zik-nni. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. At Ɛebdelmumen d yiwet n taddart i d-yuzgan di tɣiwant n Tizi n Ttlata, deg unẓul n temdint n Tizi Uzzu. Seg unẓul, tḥudd-itt-id ccerfa n Tizi n Ttlata d Iwaḍiyen. Seg usamar, d tagmunt n Lejdid. Seg umalu, d tiɣilt n Meḥmud, d ssuq n Letniyen. Ma yella seg ugafa, ad naf tagmunt Ukerruc. Am yal tudrin n Leqbayel, yal taddart truḥ d izenqan. Deg At Ɛebdelmumen, ad naf At Ɛmer Weḥmed, At Musa, Annar n Ɛemmi Ɛli, Annar Iḥeddaden, Tiɣilt n At Zizi, Iɣil n At Cila, Timrict, d izenqan nniḍen. Imi taddart-agi meqqret, tekseb ddeqs imezdaɣ, yal azniq amzun d taddart tamecṭuḥt. At Ɛebdelmumen zik d yiwet n taddart i yettwacudden ɣer tɣiwant n Fort National, neɣ Larebɛa n At Yiraten n wass-a. Maca, lbeɛdan n taddart-agi ɣer tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten yewwi imezdaɣ-is i wakken ad ḍelben si ddewla ad ten-rren ɣer tɣiwant n Tizi Uzzu. Ddewla n yimiren tenna d akken d taɣiwant n Draɛ Lmizan i awen-iwulmen. Ayen war qbilen imezdaɣ n At Ɛebdelmumen. Deg useggas n 1947, membeɛd tifranin timatuyin, At Ɛebdelmumen tebḍa d tlata n tɣiwanin: taɣiwant n Taddart Ufella, taɣiwant n Tsukit, d tɣiwant n Yiɣil n At Cila. Maca, ayagi ur idum ara agar n 9 iseggasen. Imi deg useggas n 1956, imeɣnasen n FLN ssawlen-d i yimezdaɣ n taddart-agi i wakken ad ffɣen si leḥkem afransis. At Ɛebdelmumen n wass-a mazal ṭṭfen di tjaddit, ttemsawalen, ttemjamalen yal tikkelt mi ara yili kra di taddart, ama d tiwizi, ama d leɛyud, d wansayen nniḍen. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Anda-t udem-iw a lemri, yennecraḥ zik-nni. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Anda-t udem-iw a lemri, yennecraḥ zik-nni. Leḥbab-iw ay tt-ssnen, iɛreq-asen lemri. Leḥbab-iw ay tt-ssnen. Si gar wansayen-agi i yettilin di tmetti n At Ɛebdelmumen, ass n tmetut. D yiwen n wass i icebḥen mačči d kra. Wagi yettili-d di tenzayt n lɛid tameẓyant. Deg ussan-agi, meqbel ad heggin tamermiṭ n lɛid, yal axxam ad iheggi amur-is n temtunt. Ad tt-fken ɣer tejmaɛit i wakken ad d-asen warrac, ad d-nnejmaɛen, u yal yiwen ad yawi tunt si temtunt. I uqrur, aqrur ad d-iffeɣ tikkelt tamezwarut, akked dɣa l'occasion n temtunt tejmaɛt-agi, d acu tennam deg-s? Ɣef tiṭ, est-ce que tella une relation, est-ce que yella kra ucuddu n wawal gar tiṭ akked temtunt? I uqrur, aqrur ad d-iffeɣ tikkelt tamezwarut, akked dɣa l'occasion n temtunt tejmaɛt-agi, d acu tennam deg-s? Ɣef tiṭ, est-ce que tella une relation, est-ce que yella kra ucuddu n wawal gar tiṭ akked temtunt tejmaɛt-agi? Acu tenniḍ a Dda Ɛeṣma? Tiṭ-agi, ma ad d-mlilen akk warrac, mlilen akk dagi, wa yettwali wagi, yettak-as-d, c'est-à-dire, Tusma tefreq tiṭ. Ay akken ibɣu yella. Wigi d insayen i yessiǧhiden timetti akken ad qablen zzhir i d-yettelḥaqen. I kunwi ay At Ɛebdelmumen, anda ma tellam, daxel neɣ berra n tmurt, a wen-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Iɛeddan ussan, ussan-nni widak i ɣ-isduklen. Iɛeddan ruḥen, d acu ɣ-d-ǧǧan yesḥissif deg wulawen. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. Mi d-mmektaɣ yiwet n terbut ay nečča, zuznen-aɣ yemma jida s tmucuha. I lweqt-nneɣ netturar s wayen i d-nufa. Lferḥ-nneɣ yersu d tama n baba. Tallit-nni, taswiɛt-nni, mi d-nemmekti, la nettmenni ɛeddan wussan, ussan-nni widak i ɣ-isduklen, iɛeddan ruḥen, d acu ɣ-d-ǧǧan yesḥissif deg wulawen. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga. Nettargu-ten, nectaq-iten, nettaf-iten siwa di tirga.